Lungngai khawm leng ut ka hiam cih leh, Pasian thu ngaihsut ngeungauna cihna thulupi ah Late 119, tua panin ah hun i neih danin ah ensuk ni in. Late 119 pen Lai Siangtho a lian khempeuh ah a sau pen hi kha in cin. Sau mahmah le Lai Siangtho luat ngah kidemna khawngah zong a kizang thei Lai Siangtho mun khat hi in. Tua khit tak ciangin ah a hoih mahmah, a thuk mahmah kammal zong hi in ah, hih Late 119 sungah a thu pen kikhensuk, kikhensuk in ah, a thu pen kicing mahmah ci ni maw. Thupha ngah nading, ahi zong kalsuan zia ding, ahi zong up zia ding cih bangin ah, a neu tua zah panin ah tua zah cih bangin ah kikhenna omsuk neuno in, ahi zong tuni in ah hun pen sau la man lo ding i hih manin ah, khat panin ah thumna ciang en masa ni in. Tua ciangin ah nai om lai-a le la a hun zui danin ah, a nuai-a te khinsuk zom suksuk ding hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing. In ah hih Late 119 a thulupi ah Pasian thu ngaihsut ngeungauna ci in ah, Pasian thu ngaihsun ngeungau ci ngeungau mah in ah a Lai Siangtho thulu mahmah in zong ei vai zawzen mete. In hih mun ah a huampi in ah i ngaihsut tak ciangin ah thu um mite ahi zong, thu um lo mite i hi zongin ah, i zon ciat pen bang hiam cih leh leitung adingin ah nopsakna, inn lei nading, mawtaw lei nading, i nek i dawn lei nading, silh le ten lei nading ci in ah, sum le pai ahi zong, neih le lam ahi zong pen i zon ciat pen a kimu theina i zat ding sum le paite hi pi pen hi. Tua bangin ah i zon ciat ahi thu um mi, thu um lo mi hi lo, leitung bup in ah tua bangin ah leitung mi khempeuh in ah i zong ciat a, pawlkhatte in ah nopsakna kizong in ah, tua nopsakna zonna sung bangah a diakin ei Khristian thu um mite in ah i ngaihsutna sung bangah hi leh zong nopsak nadingin ah hi leh, biakna tawh a kizom lo, kim le paam gualnopna tuamtuam ahi zongin ah, a pualam khawngah gamtai in ah kikhawl in ah paikhia in ah, tua dan lawmte tawh omkhawm hi leng gualnopna pen, lungnopna pen kingah ding hi ci in ah kingaihsun kha thei hi. Ahi zongin ah lungnopna le cih khawng pen tua dan sungah na na om tuan peuhmah lo in ah, khatvei tak ciangin ah ei mahmah zong i gamtatna khat peuhpeuh ahi zong, i kampauna khat peuhpeuh ahi zong, i sepkhelh, i bawlkhelh khawng a om ciang i hihna khempeuh kisuanna om den mete. I kampau khawng a khauh luat ciang, tua ciangin ah khatvei tak ciangin ah Facebook sunga lai a kipost, i comment a khauh luat khawng ciang zong ei le ei kisuang in ah, a tuate bang i muh kik ciangah nuam kisa lo pong e. Tua pen bang hiam cih leh lungnop lohna khat ei le ei a kinep, a kipiapia khat na hi gige. In ah lungnopna i cih pen a pualam gualnopna tuamtuam, a kim le paam tuamtuam ah om hi, nuam ding hi. Gentehna in ah i sinkham mahmah, i lungkham mahmah laite pawlkhatte bangin ah zu khawng dawn dingin ah am melmel a om ding bangmah phawk lo ding. Tua hi leh a lungnuam ding khawng kici kha thei mete. A hiang tua pen tua sung teng bek hi ziau in veng peuhmah lo. Vai khat peuhpeuh zong i sin piah nop tak ciang, piahtana khat peuhpeuh i hih nop tak ciangin ah taisan ziau leng pen pi le lo, bei ngei lo e. Tua hi tak ciangah lungnopna i cih pen Topa thu sung bek mah om hi ci in ah hih Late 119 sungah a huampi in ah hong genna zong kimu thei hi ci in ah gen nuam hang. Tang khatna panin ah ensuk pah ni in ah i simkhawm dia, i mu khop, i mu a le i vekpi in ah simkhawm ni maw. Amau gamtatna ah, amau gamtatna ah pauban om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Tang nihna le tang thumna sim lai vet ni maw. Ama thuhilhnate zui-in a lungsim khempeuh uh tawh amah zongin Khelhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Tua teng en masa ni in ah, hih Lai Siangtho tang pen bang hiam cih leh gamtatna, a kisapna hong pulak hi. Tua ahih manin ah hih tua tang thum teng hi leh pen gupkhiatna ngah nading tawh kisai lo in ah, leitung a thupha i san theih nadingin gamtatna hi ci-in ah a masa-in ah gen nuam hang. In ah amau gamtatna ah pauban om loin ci. Khatna ah bang hong gen hiam cih leh gamtatna hong kalin, action, sepkhiatna, lahkhiatna, mite muhna ah i hihna ahi zong, ei mahmah mite in hong mu kei zongin ah ei mahmah i gamtatna le i sepna pen hong kal masa hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah leitung a dingin ah thupha ngah i suah theih nadingin ah a masa penin ah gamtatna hi in, tua gamtatna i cih pen bangteng hi ding hiam ci-in ah ngaihsun leng pen a zaupi khat hi in ah, gamtatna cih pen a tuamtuam om ding hi. Tua sungah hih i Lai Siangtho in ah bang hong pulak hiam cih leh pauban om loin ci, pauban. Pauban om lo cih tak ciangin ah, khatvei tak ciangin ah ei a zaw deuh ah, ei mite in ah mihing pauban om lo cih bang om kenteh, zong kici kha in zong ahi phial zong hi napi in, ahi zong mi khempeuh pen na tua ci khin tuan lo hi leh kilawmsa ing. Bang hiam cih leh mi pawlkhat ka muhte, pauban om lo velval cih lian ding bel om sam ken cin, ahi zong pauban tawm deuh le pauban gen ding nasia lo deuh cih pen a nasia lo lo ciang bek hi in ah, mi pen a na tam mahmah, ei mi sungah zong Pasian thu um, ei thu um sungah zong mi pen a na tam mahmah maw. In sikan a nei, thuman thutak ah a ding i ci dia. Tua dan hi in ah, hih takah pauban om lo, Topa thu lungngai a, tua tawh a nungtate pen a gamtatna uh ah paubang lo uh ahih manin thupha ngah na na ci hi. Hi in ah Topa thu lungngai a, tua tawh a nungta ci. Pasian thu lungngaingai a, tua i hihna ah Pasian kammal i simnate ahi zong tuate lungngai zel. Pasian i hong sepsak, hong bawlsak, i innkuan vai, i nupa vai, i mimal vaite zong lungngai khawm zel a, lungngai kawm zel a. Tua ciangin ah vai hong hawmnate lungngai kawm zel a, i nuntak toh Topa sepzia le Topa zia teltak a, kanto kawmkawm a, Topa hopih to kawmkawm a, a nungtate nuntakna sungah na na ci hi. Tuate sungah pen pauban om lo ci-in ah na na kigen hi. In ah a zaw deuh in ah hih Late bang hi leh Late nambat 1 tang 1na pan hi leh, hih in zong Late buppi i a deihna mite, hih 119 sungah zong om in, Late nambat 1 tang 1na mahmah ah zong mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi ci. Mi nuamsa na ci tektek ahih manin ah migilote i thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin na ci tektek hi. Tua ahih manin ah sun le zanin Topa thu a lungngaingai, a lungngaingai. Tua a lungngaingaihna, Topa thu a lungngaingai mite a kalsuanna uh ah paubanna pen om loin Topa zia bangin a kalsuan to thei hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah tua bang mite in ah leitung adingin ah thupha, sum le pai zonna ah bangci sep ding, bangci kalsuan ding, bangci kampau ding, bangci om ding cihte a kipan tuate in Topa zia thei in ah Topa zia mu uh ahih manin tuate nuntakna ah pen thupha ngah hi ci-in ah gen nuam ing. Topa ngeina sungah ci-in ah na na gen lai hi. Topa ngeina sungah a gamtate ci hi. Topa ngeina sung, ngeina i cih pen, ngeina pen kinei ciatin, ei Zomite mahmah in zong ngeina, Zo ngeina ci-in ah, i omna Mikangte le zong, hih Mikangte ngeina ci-in ah ngeina khat ciat i neisak a. Ahi zong Pasian ngeina ahih leh, Lai Siangtho in hong gen mah bangin ah ama i ngeina, mite ahih kei leh ama lampi zong kici thei kha in cin, ama i hong piak kalsuan zia ding, sep zia, bawl zia dingte ahi zong, zuih dingte ahi zong, a tuamtuam. Tua sungah tampi kihel in cin ngeina. Gentehna in ah tua sungah hi leh itna, itna neih ding cih khawng, mawh maisak ding cih khawng, tua khit tak ciangin ah midangte heh nadingin ah gamta lo ding cih khawng, tua ciang ei thu-um mite bang hi leh, kha mangthang vei ding, veng le pamte it ding, thu kingetsak ding cih khawng, itna kikhahkhia ding cih khawng pen, Topa i ngeina sungah a na om, Topa lampi tungah a na om ahih manin ah, tuate khempeuh zong zui ding ci mawk hi. Ina hih bangin ah i gamtat leh, thupha ngah hamtang ding dan hi tuak hi. Hi na hih lampi pen Pasian lampi, Pasian zia ahih manin ah hihte khempeuh zong leitungah thupha i ngah theih nadingin ah, gamtatna, i sepkhiatna, i lahkhiat kul hi ci-in ah gen nuam hang. Tang 2 le tang 3 pen kigawm in ah, ama thuhilhnate zui in ci, thuhilhna. A lungsim khempeuh uh tawh amah zong in ci lai hi. Ama thuhilhnate zui in ci-in ah, i Lai Siangtho in ah hong gen kammalte pen Pasian hong thuhilhna hi a, Pasian thuhilhna i theih nop leh khatna Lai Siangtho zong i sim kul in, tua tungah Topan ama i thuhilhna pen i gamtat zia ding, i kampau zia ding, i hih zia ding khempeuh ama kammal sungah hong hilh in. Tua khit tak ciangin ah, a thuhilhna a nihna bang om hiam cih leh, Topa i hopih tak ciangin zong Topa pen, aman pen Kha Siangtho pen eite tawh a omkhawm dinga hong pia ahih manin, i hopihpih, i hopihpih tak ciang Kha Siangtho i sungah zong na hong sem, hong hopih, mite ama hopihna zong a aw dan a ging vava ahi lo hangin i lungsimah aman khentel theihna hong pian, tua zong Topa hopihna khat mah hi-in ah, hopihna pen a tuamtuam dan a om veve hi. Tua ahih manin ah hopihna, ama thuhilhnate, ama hong hopihnate zui ding ci. A lungsim khempeuh uh tawh ci, lungsim khempeuh pen thupi mahmah in ah, ei mihingte mahmah zong, nupa i hih man ah lawm kingai, lawm kingai bek zong i lungsim khempeuh i kipiak kei leh kimuang lo lai hi ve hang maw. Hi in ah, pasalte in zong i lungsim khempeuh i zite, i lawmngaihnu kiangah i piak kul, numeite in zong a lawmpa kiangah a lungsim khempeuh pen a piak tak ciangin ah, kimuanna om thei pan hi. Tua bang mah hi takah Topa in ah bang lunggulh hiam cih leh, a lungsim khempeuh uh tawh ci-in ah, i lungsim khempeuh mah tawh zong, Topa i zon ding hong deih hi. Khelhna zong bawl lo in ci, khelhna bawl lo. Leitung gamtatna i hihna den a i gen a tuamtuamte khempeuh ah khelhna zong bawl lo in, ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi ci. Lampi, den in tawm khat gen khin ning in ah, hih tawmcik khat hong gen lai pak ning in. Lampi zui ci. Zui i cihna sungah, zui i cih pen, khiatna tampi a tangzai mahmah kammal khat zong hi in, mi khualzin khat i va zuihna pen a zui hi in ah, makai hi lo in ah a zui hi. Nasepna khat bangah zong mi i zuih tak ciangin ah a zui hi in ah, ei pen mawtaw bang hi leh mawtaw hawl, mawtaw neipa hi lo in ah a zui cih bang zong zui pen kizang kawikawi thei a. Ahi zongin ah hih takah Topa in ah hong kalh pen bang hiam cih leh, zui a cih kammal pen kalsuan, mite, kalsuan khia, nuntakpih. Tua ciangin ah tangtakin pai maw. Tua Topa i ngeina sungah, Topa lampi tungah, lampi i zuihna zui, kalsuan khia, Topa muanna tawh semkhia, Topa muanna tawh paikhia, kalsuan khia, semkhia, tangtakin pai, nuntakpih ngiat. Mite, ama kammal i zak thute, ama kammal i sim thute nuntakpih cihna zong hi in ah, zui cihna pen, Topa in ah ama kammal tua bangin hong gen in ah, Pasian hong khunsak lampi, Pasian kammal tawh a kituak lampi en gige in tangtaka paina. Tua pen zui kici in ah, hih bangin ah i gamtat ding pen Topa in ah hong deih in, leitung adingin ah thupha i san theih nadingin, nu le pa zahtakna thupha zong a tuam hi, tua zong hi tei napi in ah, hih takah leitung thupha i san theih nadingin ah Topa in hih bangin ah lampite hong na khunsak ahih manin, hih bangte i zuih zawh nading hanciamin kalsuan in ah i hih ding pen thupi mahmah hi. In, tu a action lahkhiat ding mite gamtatna hoih, gamtat pha hong kalhna pen gupkhiatna i san nading hi loin, leitungah nopsak nading, thupha ngah nading Topa in lampi hong hilhna hi ci-in ah gen nuam hang. I kigenkhiatnate Topa in mimal kim khat ciat ding thupha hong hisak ta hen.